joto thansa wngbai di. Wngbai di, wngbai di. O Greater Tipraland sanmani chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. O dophani choba khainani chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. Marwnai, marwnai. Thansa ayuk lokthok. Ayuk lokthok, ayuk lokthok. Village Council ni election tamoni khaiya oboni jawab rajya sarkar marwnai. Marwnai, marwnai. Village Council ni election tamoni khaiya oboni jawab rajya sarkar marwnai. Marwnai, marwnai. Hai khe choba cholai kha. Cholai kha, cholai kha. Bubagra ayuk lokthok. Ayuk lokthok, ayuk lokthok. Bubagra ayuk lokthok. Ayuk lokthok, ayuk lokthok. Lokthok. Ayuk lokthok, ayuk lokthok. Thansa ayuk lokthok. Ayuk lokthok, ayuk lokthok. Village Council ni election tamoni khaiya oboni jawab rajya sarkar marwnai. Hai khe choba chole kha. Chole kha, chole kha. Hai khe choba chole kha. Chole kha, chole kha. Petrol diesel dam barimani aboni jawab rajya sarkar marwnai. Marwnai, marwnai. Petrol dam barimani aboni jawab Jumla sarkar marwnai. Marwnai, marwnai. BJP sarkar. Ar nai dorkar. Jumlabadi sarkar. Ar nai dorkar. Chakri khawa sarkar. Ar nai dorkar. Kelenkari sarkar. Ar nai dorkar. Jumlabadi sarkar. Ar nai dorkar. BJP sarkar. Ar nai dorkar. Chakri khawa sarkar. Ar nai dorkar. Tini SK Para o tamni twi rally khlai mani? Chwng tini ro SK Para go under 48 Koromsora ni wngwi SK Para BC o chwng kaisa tini khadumani rally khaijakha. Chini rone local leader chwngni twi dulma bai. Chwng ero phai sokpaijak chini Dholai district ni president phai sokpaijak, chini block ni president phai sokpaijak, aro ang sakphang sokpaijak, chini district ni YTF ni vice president, chini central ni GS rok phai sokpaijak. Chwng jotono baksa khe tini iro chini ironi local ni SK Para ni local rok bai chwng tini iro kaisa khadumani rally khaikha. Khadumani rally hinkhe obono je chwng thanai 19 tarikh o kaisa chini Tipra Mothani jephuru block deputation tongmani chwng VC election tani bagwi khaijakya ong. Obono twiwi chwng kaisa governor ni thani chwng through BDO ni bisingtwi chwng deputation tongmani. O dino thik BJP rok kaisa sorojontro khaiwi bongni, bokbo kaisa sub zonal o deputation ronani hwnwi bok rolaikha. O dino chwng nukha chini Tipra Mothani kwbangma jagao chini Tipra Mothani borokno bugoi togoi hospital o sikalaikha, tarpore gari rok bangchur khaikha, sabaikha. Tarpore o chini bubagrano Maharajano khuk hamya bai khuk sitra bai onek hanang pinang khai hintukya kokrokbo hinkha sakha. Hwnkhe chwng obono chwng condemn khaiwi chwng obono selengma phunugwi chwng tini iro khadumani rally khaikha. Chwng bongno sanani muchungo je obo hai khainai rokno tama hinkhe democracy o, gonotontro o thikno nogo rajnoitik khaio, politics khaio, apotti kwrwi chwng nongni thani nok rajniti khaitani nongno apotti khaiya, kintu nongni je hintokya khuk no, hintokya kokno hinmani khuk, aswk khuk sitra hinmani bubagra rokno obai thwikha hinwi irok hinmani chwng obo rokno selengo. Nok democracy o obo hai tahini chwngbo politics khaio, chwng tini bubagra lai iro Tipra dophano mathangnani bai se tini hano phiyoknani bai se bo tini iro Tipra Motha hinwi songchagwi bo tini iro maphaio. Tini nok oro satok por se nijini satokni bagwi, tini oro nijini phaidani bagwi simi BJP khainai rok jeta Jonojati Morcha hinwi khainai rok tini gundagiri onglai, gundagiri salamlai tini oro bubagrano hanang pinang khailaio chini Tiprasa rokno bunai toknai obo haino totally chwng selengo. Tripura hasteo chwng obo hai cholainani roglak chwng. Obo hai hinkhe Tipra Mothani choba onek, aro choba gorja cholainai, obo hai bondo khainani wngthong BJP ni gundagiri, chwng bongno challenge rogo, jodino aswk himot tongo hinkhe, aswk khomota tongo hinkhe, democracy o je rokom cholaimani, bai khe system bai chole, oboni mote khe nwng election se khaio, election o lorai khaidi, election o nok bai chwng lorai khainani bagwi chwng tiyar tongo, election o lorai khaina bagwi chwng nok bai ready tongo, kintu khomota phunuk lainani hinkhe nokni dadagiri, gundagiri, yakti salai bulai.